ṭanpi reronak parah mipi nan tha thlah loin in umpi in ṭanpinak parah tampi kan lungawi. A tak hmun ah a tuar rerotu kan ralkap pawl hrangah thla in ram in camsak rero ruang kan lungawi i hi tawk ah khuasung in a dung in a hmai in hna in ṭuanpi rerotu pawl an par khal ah tamzet kan lungawi a si timi le kan miphunpi le kan khua ah a siatsuah rerotu ralhrang hi thuhla rak than in le rak biak ringring in a umtu pawl kha hi tawk hmun in in cawlsak hram u. In bawm thei lo a si hmanh ah, in ra bawm lo a si hmanh ah, hi vekin kan ram le kan miphun par ah tisa in phauhsak hlah u timi te kha tawk hmun in ka run lo sawm duh i mipi nan zate par ah kan lungawi i kan hi khal mipi lakin nanmah vek lakin nanmah vek thotho in hi tawk hmun ah ram le miphun zalennak hrangah tiah kan ra a si i hna kan ṭuan thiam lomi le kan ti thiam lomi le kan tlaksamnak tampi a um ko nain in rak ngaithiam in in dinpi in ṭanpi rero ruang khal ah tampi kan lungawi i kan miphunpi zalennak ding hrangah kan zaten upa mino ti si loin kan zaten kan ṭangtlang pei u timi kan ṭuantlang pei u timi te kha ka run lo sawm pha in hi vial in ka tawp hrih ding ka lungawi.